Cara agar hati bisa bersih. Membersihkan hati kan punya ilmu, ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf nyoe ilmu tazkiyatun nafsi. Makna tazkiyatun nafsi, tazkiyah membersihkan nafsu, jiwa, membersihkan hati. Jadi, cara jih pelajari ilmu tasawuf lé. Nangkian amalan, pu amalan tapeubuet. Tasawuf nyoe belajar jih kon teuh lé tuha, beriringan. Belajar fikih, tauhid, tasawuf beriringan. Na tameudeungoe takhliyah dan tahliyah. Jadi, takhliyah dan tahliyah, konsep membersihkan até ilée baru taisi até dengan sifat-sifat terpuji. Sebenarnya hakikat tasawuf dua boh, takhliyah, tahliyah. Takhliyah bersihkan ilée ubena até. Toh sifeuet nyang hana gét, sifeuet teukabur, sifeuet ria, sifeuet ujub. Nyan hana mungken tabahas uroe nyoe, bèk tabeuet ileumèe tasawuf. Meusé tanyoe saat beribadat kepada Allah pun na karena manusia atau hana. Na meutamah rasa seunang seumangat tanyoe watèe ramé ureueng kalon atau hana. Meunyoe meutamah rasa seumangat watèe ramé ureueng kalon, nyan indikator berarti amalan tanyoe ria, hana ikhlas beubuet. Enteuk ikhlas nyoe geubagi lom, ria nyoe geubagi lom, dak bacut-bacut jih, pelan-pelan, step by step saja. Bacut-bacut tapeugadôh sifeuet-sifeuet nyang hana gét, watèe ka abéh gadôh sifeuet nyang hana gét lam até, baru tahiasi até deungon sifeuet-sifeuet nyang gét. Ha, nyan cara peugleh até jih. Jadi hana amalan kon na bacaan khusus peue tabaca mangat gleh até, hana. Tapeubuet ju proses nyan, tazkiyatun nafsi nyan proses. Nyang tanyoe han jalan meunyoe hana tamulai bacut-bacut ju. Teuntèe deungon ilmu nyang ka na kan. Maka jih tasawuf pun geupeurunoe kan bertahap dari taisir akhlak, nyang geupeuék watèe nyang bacut, taklim-taklim, peuék watèe nyang bacut kan. Ha, Minhajul Abidin, Sirajut Talibin ni sampai trok bak Ihya, bacut-bacut.